IPPN. Rohingya manúic ziti giyói, Rohingya community manúic ziti giyói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora video r intro sai buzí faijjó añí ki daháiyum dé nan. Toóu añí ebbar hoói, añí daháiyum dé aijja Rohingya versus UNHCR football match zibá asé, íba daháiyum dé. Onora zodi football lover ói dé óile video fura sab saiba, like, comment, share gorí diba. Tóile añí main dhengor tulóti cúru goijjí. Main dhengor decoration dekí añí fool ói giyói bazi, eré honnó raza aiyér né ki, endilla cúndor ká goijjé, ful tul loi te añí ekkuare ful boni giyói ful dekí. Tóile dekí dé head mazi añárar Mahmudul Hok zibá asé, íbaye maikor mazé hotá hoór. Main dheng gura tulí tóile añí. Main dheng tulibar fúañti fúañti añáre yó tuli félaiye bazi, maincé dhékka mari cékka gorí félaiye, añí de tóile tuáñrare tulí bazi. Endilla hoi ki goijjí, tulí dé thaimor mazé gate dekí, gate ódde bicí hora gorí sáñze bútottu. Toi yar fore añí agottú onoráre audience gín dahái. Bana ki audience daháiyum dé video ibár mazé no. Onorá bout kissú dekíba, onoráttu saité mone hoilé sai faribá, añí tóile video skip gorí do. Zaite zaite fuañijja fuain hoódde lop faiyí video mazé, dóra hái giyói tará. Tará hoódde, "Ín tin no hoór dé age ki video añáráre goillé noóibo bana. Torí gorá foribó añáráttu." Hoódde camera ekkán añáre hoódde. Endilla hoillé baade añáre bóle video gorér, hoódde ki hobi hoó, añí de noó, voice over gorí de, maincór thalar mazé iín hotá hoibólla cúzuk nái. Te aite aite hoddúr aibá de Zommeto gólop faiyí abar. Íte hoódde bazi ekká zagói na, sorittú aigiyói de no, moór diyóre tui kiyólla añáre loi engiri gorí laiggós. Ar hodún lop faiyí tará hoódde duniyar uore video gorí bolla goródde gorór. Hoódde edún maincór thalottú añára niki foódde, ar hodún gorór yaggúa asé ya, fan ek gal loiyé mati nofarér. Ham tam nái de uá bana fan hóm bade. Te aite aite hoddúr aiccí, onorá só manúic hom né náki bec onorá dekór. Ere zodi filor mazé honikka mori giyói, tuáñr nana, nani otóba fuasá, ere bútore góli loi zaibolla honó sáidde nái, yaggúa yián Kacímiri añárar bolokór. Toi ite hoódde bazi, ere toi engori boi tákile añí de zaga nofaiyum, nelai di félaibó, hoódde ekkán suá loi, dhanda loi. Añí tóile añáre nelai nodibó, protection olla ham gorí noóile kessú nogoríbou. Onorá yó teknik ibá háçaiba añí zagat giyó de óile. Mani basibólla tuáñttú táka foredde óile. Toi hoddúr aiccí ere dhoóin dháhorottú dekí de bana benar sábaite sábaite ere kessú noraké bazi. Ruáingaye bana benar sábade kessú ekkán óile. Toi benarot ki ki lekér ere dekór, leikké onorá dekór ere. Beggún loi tará boi táikke de hás gorí manúic ókkole zetará aibó ítarare welcome goríbolla. Toi geçor nattún aiccí añára, saidde ere UNHCR manúic hozzon aiccé, ar hondún ektetor ziín SMS asé ítara aiccé. Ítara manúic ready ói táikke ítarare welcome goríbolla. Toi saidde ókkol APBN aibólla cesta gorér. Fot nafar, fot nafar mottor ítara maramari diye cúru gorí diye, entú baijja baijja ei rasta saf gorí aiyér deri aiya. Toi onorá to dekór ere maincór hálot hondilla. Aijjó maramari fúl nosolibó, onorá ibár mazé ki ki báñgi félaiyé, video ibár mazé haré hoikká mari cetta gorí félaiyé, hín dekíba de bana. Toi Tripura RC manúic kessú aigiyé. Ítara hoódde keén keén solibó de, ítara de nuailé ere bol kéla nosolibó. APBN aiccé de hás gorí, onorá to hoi faro Ruáingar rok hoilla thera, ín uzu goríbolla aiccé de uá. Théla théli beci to. Hás gorí Ruáinga buli hotá noó, fottí manúic éilla goríbo, éilla siba sibi mazé. Toi ítara aiccé protection olla aigiyé, ín goitté goitté abbar ekkultú aiccí añí. Main dhengor hañsat aiccí de ere hodún ódde manúic tanúic dahá zar ítara wait gorí táikke de. Ere hottún bade fúnidde bazi mamala ekkán bóle dhoóñr ói giyé, onorá dekíba. Dhanda thanda loiyóre guródde dekótto onorá mamala keén óibo fán lager, ediggi maincór thalor mazé. Ki goríbo fán lager, goto bosór de gór báñgi, e bosór ki báñgi félaiyé de, hoibá né kuare, main dheng báñgi félaiyé de, dekótto onorá. Te ezzone hoódde bazi, ín ekkán notulís, ín endilla hoiyé añáre. Añí de no, no, lagibó de dó solin din. Endilla hoi video gorí félaiyé añí, bola zuri. Gorí bade ere saidde gate de saf gorí félaiyé, fúañti honó añáre yó saf gorí félaibó no dhor lager bazi, main dheng báñgi bade, ítarar matá de lori giyé, añáre yó di félaibó no honó ekkuti fúañti. Ere to fiça beci soler. Yá keén óibo mamala? Te manúic ókkol zetará poster dóri tíail, ítara welcome goríbolla ready ói táikke, aibar time ói folla. Toi goitté goitté saidde bring gorí bóle ítara aigiyói. Añí de ítarar video gorá foribó, video gorír. Onorá dekór ere bideci player aiyér din ín só, ki hora gorí. Ítara hás gorí hoilla manúic óile UNHCR or manúic ókkol, ere hás gorí de UNHCR or fúañti. Hoilla manúic eriya ítara kélaibó de Ruáinga loiyóre. England loiyóre uggúa kélar hoiyé de, mani Europe loi uggúa kélar hoiyé de, yián óilde hotá, yián óilde bul, buijjó né? Iín óilde bideci player fuañsé gai de hás gorí. Yián óilde part 1, full match saité mone hoilé page ore follow di rakó onorá.